Бэс ыйын аҕыс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Маттатааҕы социальнай-геронтологическай киин үөрүүлээх быһыыга арылынна. Саҥа киин дойду бэрэсидьиэнэ Владимир Путин көҕүлүүр Дьиэ кэргэн национальнай бырайыак чэрчитинэн тутуллан үлэҕэ киирдэ. Аныгы олох ирдэбилигэр толору эппиэттиир икки мэндиэмэннээх таас тутууну электромонтаж хампаанньа иилээн-саҕалаан тутуу үлэтин ыытта. Бэлиэ күн телемост нөҥүө быһа эпииринэн Дойду бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Татьяна Голикова холбонон эҕэрдэ тылын эттэ. Бу күн түөрт региоҥҥа алта социальнай эбийиэктэр тэҥинэн үлэҕэ киирдилэр. Создание комфортных условий напрямую влияет, конечно, на условия работы сотрудников. В комфортном современном здании проще внедрять бережливые технологии, что в конечном итоге повышает качество предоставляемых услуг. Дорогие друзья, я убеждена, что наша совместная работа по совершенствованию системы социального обслуживания принесет свои плоды. Мы строим государство по-настоящему социального типа, где каждый человек чувствует себя защищенным и нужным. На берегу озера, рядом с лесным массивом, открывается новый социально-геронтологический центр – и, насколько я знаю, в этом центре заботятся не только о проживающих в нем одиноких пожилых гражданах и людях с инвалидностью, но и планируют помогать людям старшего возраста, живущим в районе, и с желанием сохранять как можно дольше их активное долголетие через общение или социальную занятость. Биэһин биир миэстэлээх саҥа дьиэҕэ республика араас муннуктарыттан аҕам саастаах уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьон олохсуйдулар. Көрүүгэ-истиигэ наадыйар аҕам саастаах дьон олороллоругар бары условия тэрилиннэ. Икки корпустаах дьиэ эти-хааны эрчийиигэ, доруобуйаны чөлүгэр түһэриигэ аналлаах аныгы тэрилинэн толору хааччыллыбыт. Сырдык ыраас олорор хостордоох, манна телевизор, холодильник, саҥа миэбэл баар. Бу курдук социальнай суолталаах эбийиэктэри тутуу, чөлүгэр түһэрии дьиэ кэргэн национальнай бырайыак чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэҕэ көдьүүстээх үлэ салҕыы бара турар. Бу маннык кииннэри то бары билэргэ курдук бу иннинэ үлэлээн кэлбит демография билигин үлэлии турар дьиэ кэргэн национальнай барыллар иилэринэн биһиги Намҥа, Өлүөхмэҕэ, Бүлүүгэ, билигин Дьокуускай куорат республиканскай интернатын иккис улахан корпуһа тутулла сылдьар. Быйыл Ньурба улууһугар эмиэ улуус улуустар икки ардыларынааҕы дом-интернат эмиэ дьиэтэ-уота капитальнай ремоннаммыта. Онон бу кырдьаҕас дьон, инбэлиит дьон олорор кинилэр отто бу олорор дьиэлэрэ буоллаҕа. Ол иһин кинилэр олорор условияларын тупсарыыга уонна аныгы өттүнэн барытынан толору эппиэттиир ирдэбилгэ эппиэттиир гына биһи үлэни хамнаһыытабыт. Онон бу Маттатааҕы социальнай-геронтологическай киин Мэҥэ Хаҥалас эрэ оройуонун улууһун дьонугар-сэргэтигэр буолбакка, бүттүүн Саха сирин дьонугар-сэргэтигэр улахан күүс-көмө буолар. Биһиги биир бастыҥ социальнай тэрилтэбит буолуо диэн биһиги саарбаҕалаабаппыт. Дойду, өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын таһаарыылаах үлэлэрин түмүгүнэн аҕам саастаах дьон нус-хас олороллоругар бары условияны тэрийии буолар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар саҥа эбийиэк улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар төһүү күүс буолара саарбахтаммат. Манна оттон сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн бу аҕам саастаахтарбытын көрүүгэ-харайыыга наада буолбут дьоммутун уһун үйэлээн, кинилэри сөптөөхтүк көрөн, истэн условия тэрийэргэ диэн сыаллаах хоруктаах тэрилиннэ. Уонна оттон республикабыт бары улуустарыттан бу дьиэҕэ-уокка кэлэннэр олоруохтара. Оннук. Онон манна этиэм этэ бу хас биирдии субъекка, хас биирдии улахан куоракка баар буолбатах маннык объектар. Онон бу биһиги судаарыстыбабыт улахан болҕомтото хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии бөһүөлэк, куорат бэйэтэ сайдар суоллаах-иистээх буолуохтаах диэн көрүүлэрэ уонна дьон олоҕун тупсарар условияны тэрээһиннэрэ бу биһиги Мөҥүрүөн нэһилиэгэр бүгүн көрөбүт диэн холобурдаан көрөбүт диэн этэбин. Уонна оттон биллэн турар биһиги бары мантан улаханнык астынабыт, үөрэбит уонна биһиги иннибитигэр өссө улахан саҥа сыаллар-соруктар бааллар, ону бары бииргэ үлэлээн хамсаан ситиһэн иһиэхпит диэн улахан эрэллээхпин. 500 кэриҥэ нэһилиэнньэлээх Матта бөһүөлэгэр саҥа улахан эбийиэк тутуллан үлэ миэстэтин таһааран, дьон ахсаанын элбэтэр соруктааҕын бэлиэтээтилэр. Бу киин аһыллан 67 үлэ миэстэтэ тахсан нэһилиэкпитигэр, чугастааҕы нэһилиэктэртэн, улуустартан дьоннор үлэлии кэлэннэр нэһилиэкпит кэҥээтэ, оҕолорбут уруубут ахсаана элбээтэ. Уонна ону тэҥинэн баһаарынай чаас арыллан 10 үлэ миэстэтэ тахсан эмиэ үлэлии-хамсыы олороллор. Нэһилиэкпитигэр билиҥҥи туругунан 588 киһи үлэлии-хамсыы сылдьар. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырабыт. Бу кыра нэһилиэккэ социальнай суолталаах объект үлэҕэ киирэн нэһилиэкпит үүнүө, сайдыа дии саныыбын. Саҥа кииҥҥэ от ыйыттан аҕам саастаах дьону быстах кэмҥэ көрөргө аналлаах 14 миэстэлээх салаа арыллара былааннанар. Билиҥҥи туругунан 42 олохтоох республика араас муннуктарыттан кэлэн олохсуйдулар. Өссө даҕаныттан 9 киһини кэтэһэбит. Маны таһынан биһи толкуйдуубут передышка диэн көрүҥү ити буллаҕыныттан быстах кэмҥэ кэлэн олорор, олорон ааһар, сынньанар услугаларын толкуйдуубут өҥөтүн моллади. Үлэһэппит ахсаанаттан штатынан 67, штаппыт практически туолла. Онтон бары бу алаас атын атын чугастааҕы улуустартан, чугастааҕы бөһүөлэктэртэн барыта манна мунньустан үлэбитин хаҕалаатыбыт. Манна аныгылыы условияҕа биирдии иккилии миэстэлээх хосторго биһи кырдьаҕастарбыт олороллор уонна кинилэр бэйэлэрин бу олоххо активнай позицияларын ыһыктыбатыннар диэн анал дьарыктанар хостордоохтор. Үлэ культурнай да өттүнэн, кружковай да өттүнэн кинилэр дьарыктанар кыахтаахтар. Уонна бу чуолаан тыа иһигэр тутуллубут буолан, манна кырдьаҕас биһи тыа иһирин кырдьаҕастара олороллоругар табыгастаах диэххэ наада. Тыа иһирин салгына тула өттүгэр бу күөл иис, инньэ гынан бу айылҕа быыһыгар олороллоро биһи дьоммутугар эмиэ табыгастаах диэн биһи сыаналыыбыт. Уонна бу кыра нэһилиэккэ биһиги үлэ миэстэтин таһаардыбыт диэн этиэххэ наада. Биэһин биир койканы таһынан быйылгаттан биһиэхэ саҥа технологиялар киирэннэр бу сыл иккис аҥаарыттан передышка диэн эмиэ отделение аһыллыахтаах. Манна 14 миэстэҕэ биһиги дьоммут-сэргэбит көрөн олорор эбээлэрин, эһээлэрин, ийэлэрин, аҕаларын көрөн олорор дьоннор временно аҕалан манна олордуохтарын сөп уонна бэйэлэрэ ханна эрэ сынньа кыратык сынньаналларыгар кыах биэрэбит уонна кинилэр бэйэлэрэ үлэлииллэригэр хамныыларыгар бэйэлэрин дьиэлэрин баһаралларыгар эмиэ кыах бэриллэр. Инньэ гынан бу бииртэн хаҕалаан үс ыйга дылы биһиги бу передышка диэн отделениебытыгар кэлэн сынньаныахтарын сөп диэн биһиги дьаҕастарбыт онно анал отделениелаах буолуоҕа. Киэҥ-куоҥ саалаҕа саҥа киин олохтоохторо чэгиэн-чэбдик туруктаах буолалларын ситиһэр эти-хааны эрчийэр инструктор Христина Егорова күннэтэ араас дьарыктары ыытар. Олохтоохторбутун кытта үчүгэй баайтык биир тыл булбуппут. Үчүгэй баайтык кэлэммит, үчүгэй баайтык миигин принимайдаабыттара кинилэр. Уже бэйэлэригэр маннык чугаһаппыттара. Ол иһин үчүгэй баайтык билсэбин, манна ыҥырдым даҕаны үчүгэй баайтык дьарыктаналлар. Билигин бу сайын буоламмыт таһырдьа тахсаммыт инньэ площадка дьарыктанабыт. Биһиэнэ холобура туохпутун уларыта сылдьабын били хаастаах дьоннор буллаа дии. Наар дьарык диэтэххэ эмиэ сылайаллар. Ол иһин танцевальнай гынабыт, игровой гынабыт, онно кинилэр били интэриэстэнэннэр үөрэллэр-көтөллөр уонна били үчүгэй баатык дьарыктаналлар истэннэр. Үтүөнү оҥорооһун уонна били доруобуйалары маннык арыый өрө тардааһын, били уҥуохтарын, илиилэрин хамсатааһын уонна били кинилэр били нар сыталлар игин буллаҕа дии. Ол иһин кинилэри били дьарыктааҥын, оонньотон, кыратык үҥкүүлэтэн, били сэргэхситэҕин. Уонна наар үөрэ сылдьаллар. Били барытын позитивка наар хайыыгын. Ол иһин олох үөрэллэр, үйэлэрэ уһуур уонна дьоллоноллор. Самое главное кинилэргэ ол буллаа дии. Саҥа дьиэ олохтоохторо иллэҥ кэмнэригэр сөбүлүүр дьарыктарынан дьарыктаналлар, киэҥ-куоҥ саалаҕа сынньаналлар, кэпсэтэллэр. Бу мартаттан бэт туоҕа да үчүгэй, көрүҥэ да үчүгэй көстөр туоҕа айылҕата даҕаны үчүгэй быһыылаах билигин пока дьиэттэн наһаа тахха иликпит уонна ити туох председатель ээ бу сэбиэдиссэй кэлэрбин кытта иккис хонукпар хайаабыта барытын кэритэн көрдөрбүтэ ити залларын иҥин элбэх баҕайы кабинеттардаах иҥин эбит физкультурнай тренажердара наһаа элбэх эбит киһи кыаммат киһи дьарыктанарыгар олох сөптөөхтөр киһи мээлэ илистибэккэ эрэ оҥорууһу хатаастан иҥин таххыбаккын уонна үлэһиттэр бары эдэрдэр уонна элэккэй баҕайылар кэпсэтэ-кэпсэтэ сылдьаллар имэрийэ-томоруйа сылдьаллар мин онтон сүрдээҕин астынным Һаа дьэ үчүө баайы барыта хамыс саҕа туохтара барыта баар. Зарядка да буолабыт, уруһуйдуубут. Үтүө бөҕө манна. Үтүө. Бахсан. Условия бары ба. Ма үтүө. Тугун аҕытый, тугунан дьарыктанаҕыт? Сасадайы зарядка оҥоробут Бары ба. Астары үөллэрэ үчүгэй, дьиэлэрэ үчүгэй, барыта толору хааччыллаах. Биһирээтим. Аны кэлэр өттүгэр маннык аһаргытыгар баҕарабын. Саҥа дьиэ бастакы олохтоохторо өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан кэлэн олохсуйан, аҕам саастаах уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьон нус-хас олороллоругар туһуламмыт аныгылыы олох ирдэбилигэр эппиэттиир бары услуобуйа тэрилиннэ. Сааскы киэһэ дьөҥкүдэни Кыйа кыталыктар Оҕо саастар миигинэн Улуйдулар тыгыната Кыталыктар кыталыктар Кылыбамаҕын кынатар Кыҥытырылаҥ кырырыала Кыраһыабай кыталыкта Кылы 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 кыла Кылы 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 Кыырай халлаан кыргыттара Кыырай халлаан улаттара.